E idea a bini for di Jason Steba ku Itoko, nan tabata kier a organisá un evento ku lo por a generá mas kliente pa nan plataforma di supermerkado. Anto e ora e idea a bini pa organisá un Antilliaanse Kerstmarkt. Esaki a ser organisá aña pasá ku hopi éksito. Nan mes no a spera ku lo tabatin asina hopi interes, mirando ku hopi hende no por òf nan no ta alkansá bai nos islanan bèk den temporada di fin di aña. E ora e evento aki ta brinda e oportunidat pa famianan bin topa, amigunan bin topa. E ta un sorto di ban topa grandi den temporada di fin di aña. Kaminda bo ta haña tur e kos dushinan ku nos ta kome na nos islanan den fin di aña, ayaka, ham, Numa ròp, tur sorti kos dushi ku bo por imaginá na e Antilliaanse Kerstmarkt aki bo ta hañ'ele. I tin tambe un kompetensia di ayaka di oro e ta ser yamá, kaminda ku trahadónan di ayaka ta haña un plataforma i un oportunidat pa nan por bin presentá nan arte den nan ayaka, anto ta ser skohí kua ta e mihó ayaka di Hulanda pa e fin di aña. Dus asina evento a a crea. Y e aña aki kico nos por spera e ora? E aña aki nos ta bay un level mas mas halto mirando cu a cambia e venue. E tabata aña pasa na Rotterdam, e aña aki a bini Den Haag, na e Grote Kerk den curason di Den Haag, caminda ta un luga mas grandi, tin espacio pa acapara mas hopi stand, mas hopi hende. I klaro ta bai tin mas hopi kos, ke men fuera di e kumindanan bo ta bai haña tambe kos di boka dushi i toko mes ku ta e sponsor prinsipal di e evento ta bai tin un stand kaminda bo por bai mira tur sort di kos ku Itoko ta bende. Anto atraves di boso kamaranan lo mi kier a enkurashá tur hende na Aruba pa subi riba www punto e strepi ariba toko Punto nl, anto einan pa bo tira un bista. Fuera djesei bo por kumpra bo karchi einan tambe, pero Jason lo duna mas splikashon kon esaki ta bai. E orarionan. E orario ta bai ta di un or di mèrdia, ora di Hulanda, pa nueb'or di anochi. Akinan nos ta bai tin e burgemeester di Den Haag ku a konfirmá kaba ku e ta bin hasi e apertura ofisial. Pasobra nos ta kere ku Organisá un evento di e magnitut aki mester di mas eksposishon, tantu den nos hendenan ku ta biba na Hulanda pero tambe hendenan hulandes ku ta interesá semper pa biba nos kultura djaserka, pa kome nos kosnan. Dus esei ta e idea pa invitá e burgemeester di Den Haag pa bin hasi apertura ofisial di e evento. Klaro ku kòrda ku si bo ta biba na Aruba òf bo ta biba na kualke parti di mundu, bo hendenan ta biba na Hulanda, kòrda pa bo bisa nan pa bini e kerstmarkt aki. E ta dia tres di desèmber, ta riba un djadumingu, i si bo ta bisa wèl mi ke treat un hende na Hulanda un karchi, Bo por bai tambe riba e website ku m'a kaba di duna awor ei, www punto e strepi ariba toko punt nl, anto bo ta kumpra e karchi i bo por pag'ele tambe online for di kualke parti di mundu pa asina invitá un hende na Hulanda òf regalá un hende su entrada na Hulanda pa bin bishitá e kerstmarkt aki.